Atutan cu pausi tuah kan cawng hna lai. Mirang nih steam buns an ti, Kawl nih pausi an ti. Laiholh in zeidah si ka theih lo caah pausi tiah ka auh lai. Hi kan ser dingmi cu bete pausi le alu pausi a si lai. A pakhatnak ah cawhnuk hrai hnih kha a lum memen tein microwave ah kan lum lai. Hi cawhnuk can ah hin ti zong hman khawh a si. Hi a lum tikah khan cini keu li na paih lai. Cun yeast timi keimah nih ka hmanmi cu instant dry yeast ka hman i thilnu kan ti ko lai ta. Mah bantuk yeast hi keu hnih na paih lai. Cun yeast kha a tit dih hlan lo te kan cawh hna lai. Yeast a tit dih hnu in khan minute 10 chung tikhan kan chiah lai i yeast kha kan thawhter lai, thilnu kha kan thawhter lai tiah kan ti ko lai cu. Aw tite hin a buan a um tiang kha kan hngah lai. I mah hihi yeast a ṭha maw ṭha lo ti theihnak caah tuahmi a si. Atu cu plain flour timi cungmuh hrai li in khengkuar chungah kan paih hna lai. Cun cite laphak keu khat le baking powder keu khat kan paih lai i a romi pawl hi ṭha tein kan cawh dih hmasa hna lai. Cu hnuah tuan deuh i kan tuahmi yeast le cawhnuk cawhmi kha kan toih lai. Cun duhsah tein kan nawn hna lai. Ṭha tein a mei tiang kha kan nawn a hau i hi na nawn ka ah hin cun mah na nawnmi hi aa seng ngai lai. Asinain na nawn deuhdeuh lai, aa sengmi kha a ṭha deuhdeuh lai. Atu cu aa sengmi a ṭha cang i kut hroh ka phoih cang i kut lawng in nawn ah hin a ṭha deuh. Cucaah kut hrolh loin ka nawn. Okay, tu cu ka nawn dih cang i mah kan nawn ciami kha hi bantuk hin khengkuar chungah khan chiti kan thuh lai i kan nawnmi kha kan thawhter lai. A pum tein tein na tuah lai i cun chiti nehmi khengkuar chungah khan na chiah lai. Cun na khuh lai. I mah khuhmi hi towel a cinmi zong khuh khawh a si. Lethnih lethum in a puah tiang kan hngah hna lai. Nazi pakhat chung a lumnak na chiah ahcun lethnih lethum tiang a puah ko lai. Mah na hngah kar ah khan a chung i kan sanh dingmi alu le bete kha kan timhtuah cia hna lai. Alu cu na duh ning in nangmah tein na ṭamh khawh i bete zong nangmah duh ning tein na ṭamh khawh. Keimah cu cini le cite tlawmpal te ka phulh i ṭha tein na cawh lai. Alu kha cu piat le soy sauce le cite lawng ka paih. Alu le bete hi tuan tein naa chuan cia hna lai. Kan chang nawnmi zoh ta hna usih. Wow, okay. Let thum tiangin a puah cang. Hi kan zoh si ahcun a chunglei hi khuaithlar bantukin a um lai. I mah khan cun a ṭha bak tinak si. Kan zoh hna lai. A nem taktak. Mah kha hmaanmi si. Hi zoh hmanh u khi titi khan thli kha nan nam lai i kan chuahter hna lai. Cun a thar in kan nawn ṭhan hna lai. Minute 10 hrawng nawn a hau. I tucu cabuai kha hi changdip kha kan phulh lai i cun titi khin na nawn lai. Kan nawnmi a zat le zat lo theihnak ah hitihin kan check hna lai. Na ah lai i na zoh lai i a chungah thli tete a um a si ahcun sau deuh nawn rih a hau tinak a si. I tlawmpal kan vun nawn ṭhan rih hna lai. A za cang lai ti tikah khan tikhin kan hrual lai i cun cheu hnih in kan cheu lai. Pausi tlawmte lawng tuah ding ahcun cheu hnih cheu hi a hau lem lo. Ok, zo khi thli pakhat hmanh a um ti lo. Mah kha ṭha bak tinak si. I kan cheumi cheukhat kha tikhin sau deuh in kan vun hrual lai i cun nangmah nih na duh zat na duh ngaw tein khan tikhin aa ngaw tein na cheu hna lai. Cun mah na cheu ciami kha pakan chungah na chiah lai i na khuh chung lai ziah ti si ahcun a ro sual lai tiah. Cun mah na cheumi pawl kha cabuai cungah changlennak in kan perhter hna lai. A laifang kha cha deuh seh tiah a kam lei tete lawng kha kan panter hna lai. Tite hin rolling pin in kan panter hna lai. Cun changdip kha a hnuhmai in kan thuh lai. Hi tite hin. a chuak lai. Mah hnu ah khan a chung i kan sanh dingmi bete kha keu hnih tluk hrawng kan sanh lai i tete hin kan bil piak lai. Mah bil hi sau ngai practice tuah hnu lawngah dawh tein a chuak kho. Keimah zong tampi cawn rih ka hau. Cun na chang hlum tete kha a dih hlan lo tete hin tuah thluahmah lai. Pauhsi hi a hut in hutmi a si caah ngandamnak he aa tlak khun i cun ngakchia he upa he ho paoh nih ei khawh a si. A nem zong a nem, a thawt zong a thaw, a hmui zong a hmui. Thaithawh caah ei hrim ahcun a ṭha khun. Arsa, voksa, cawsa, pauhsi zong tein na duhmi paoh te nangmah tein na tuah khawh cang. A chang nawn hi a biapi bik cu si. A fawi te hopaoh nih tuah khawhmi a si. Voikhat ah phunhnih phunthum na tuah si ahcun tete hin hmelchunhnak tete kha na tuah hna lai. Ziahticun a chungah zeidah um ti kan thei la lo. Cun baking paper kan ahmi kha umtane ah kan phah lai i pausi kha a cungin kan chiah lai. Cun tisa a tlok ciami ah kan khin lai. Cun a chin kan chinh lai i minute 20 chung kan hut hna lai. Cun pausi a hmin hnu, mei na hmih hnu, minute 10 na hngah hnu ah a chin na on lai. Culo ahcun pausi kha direct in a chin na on piak si ahcun a zawr dih lai. Pausi tuah dan cu makha si ko. A fawi te. Pe pausi. Nice, nice. Bete. Bete si bete. Red. Tho bak. Thlum zong ke che ka cha chun za. Chun an ta. Kho zok ti lai lo. Thaw lo lo. Alu.